Solar alam apot abangke pen pulo solar project. Longle nangkithilok si bang eklem. Election apor te longle kithilo, longle netum aphan nangrai pipo pusi vote ta jojoklo. Dei. Pini itum vote jokdet ta itum aphan masi nangpasung thu. Vote joklo pulo tangte kesung keboi pen joi meme pusi itum khai itum. Ta labangke angthek kalidetlo ye. Kaparlin lo itum aphan bang non nangke. Non pini mo hada pulo mati itum aphan mek nangpalok ri jo. Dei. Hem mentu si nangpi pone pu labangsi non monit atum aning dolo ke. Dei. Mentu tong JCB van pone, mentu tong police army van pone. Lasonsi bai itum nangtin ta matha. Non laso aning si dolo. Lasi labangso aning abangke ilitum aphan komatlo nangkebi ke. Council kachari atum. Dei. Council kachari atum abangke pini solar amen pensi rong nangkatharle pi aphansi non bidi kirilo. Alangtum ale aphan. Lasi ilitum alangtum aphan arjunai non dak local EM aphan itum arjunai. Je nangli beri jongsi netum nangpridaklo pulo tangte netum ta eviction nangklemlo pulo tangte nangtum pilo kamathai labang atum. Itum punai. Nelitum dak ningkan suri suri pen dak choboche ahem non itum isi alam lo dei. Non eviction detlo pulo tangte nangtum konatlo ikatpo puthot to. Tangka nangtum lakh kep longlokpo. Lason thor ahem nangtum chikimam thekhelang nangtum puthot to. Ha? Longle phelang chek ing thengpi thengphang. Thesere thekumbong itum e-et aphi si non hem itum alongle nangpiji puke nanglitum koson mati lo. Itum chechak nangne lapen apokroi nangne labangke. Lapen isi alam abang neli ning kamathang kibidam isi dolang. Kedamtang Rongpangthir rong ta lason thakthak lo. Haladak ta judicial a court kekimji pu, court kekimji amen pensi Karbi atum alongle eviction lo dei. Seta dak Karbi arat atum pol arjap thipthedet kente. Neli ta mo ladak ta lason nang. Komane inut aphan bai vong vong amat. Longle abang papridak pulo tangte. Non hadak lason lo kente. Judicial court kekimi ke haladak det kali ke longle ke. Ana longle kethe. Non 18,000 a bigha jongsi council atum nangli repeat thek pulo tangte halatum aphan repeat thek nangji kente. Lapen non abangke itum kipudam nangji abangke kopi apotsi Karbi atum hem kachokim along pangthek-elo labangso alam itum arjunai non. Arjunai. Non Surjya Rongphar atum ihut isi UPDS klemlo. Komat aphansi klemlo ante puthot to. Ha? Ningkan krehini habit dam pen hele ot dong ot dong seme ketang atum lo. Hele mu ingum seset ne Karbi akhei aphan raiji. Karbi akhei aphansi ne arjapji pusi alangtum kaningje atum lo. Te pini Karbi akhei aphan kerai lo mate. Karbi atum alongle kithi kente. Ha? Ha? Rong asor aphan halaso ta sang peri tangka maha chirung chirung si alangtum aphan rapdunlo dei. Dei, rong asor pen chenglok kadokave ta rapdunlo. Seta pini nangkeklem abangke kaparlin. Ilitum kerapdun aphan itum aphan nangpasung thu pulo ke nangtum matha tha to. Non itum aphan emek nangpalok ri an itum aphan nangvi thu abangke lake. Ningduk alam labangke. Itum komat aphan la non kachikipo ke ante puthot to. Council atum jongsi lason nangvilo pulo tangte itum komat aphan la non kachikipo. Election kepahai pusi itum ke itum aphan ning kachethedamlo mati dei. Seta pini labangso ning kachethe ta itum aphan ining arlo pen hekjok. Lasi non abangke ilitum asar dolo, nanglitum ning bi nangne. APHLC pen ke ahokpet abangke khei aphansi keklem apot. Hireng tan itum ke khei aphan ke arjappo. Hala hele amu ke-om atum ason kali itum ke. Tangka theklok re lapu abang kali itum ke. Khei atum reng nangji. Nanglitum aningkan aningkan vote kejok. Pini anta kesung pen jok un-elang. Me lang phophe pin ani sinut. Nangtum inut ani keningje do. Nelitum asomar ke nephu angsong tong mo hem chikim nangpo mani susu atum pu. Halabangso alam aning kini lok. Longle jongsi kekonlo pulo tangte, kedet ta kevirlo. Isu osomar ta kevirlo. Non atum longle pidetpo, isu osomar atum konatlo kedo tangpo ante. Ha? Labangso alam nina. Seta non abangke Karbi atum aphan pangthekthe. Non isi alam pudam nangji abangke dolang de ho. PGR, VGR along, helang pilong bhari bhari alongle kethe dolang. Hadak Bihari atum kimse kimse kali abangke amek bon namde. Nelitum Uttar Borbil along ta Bangali atum dopik. Hadak ke Bangali atum si hai thorlo. Ta hadak abang ke amek bonam de. Bondam ma puta. Kapangthek komat aphan lo? Karbi atum aphan. Karbi atum si kapahai. Ako Karbi atum aphan si hem kipri thu. Dei. Ako Karbi atum a-EM atum si Karbi aphan si hem kipri thu. Komat a-policy lo? Ilitum chini nangji. RSS lapen Bongo Sena. Komat anan Bongo Sena Council along dodun abang do tangte Ajit Kumar Dey arjapdun tanglo gente. Ha? Ajit Kumar Dey ada deputy a-chairman arjapdun tanglo gente. Lasi nanglitum ta labang ke arjap thip nangji. Mohet ilitum akorte keningje ason. Komane arong asar aphan kether. Komane sorkari gaonbura tho, komane amekar aphan kether pulo tangte nanglitum ta arjap thip nangji. Laso karjap thip along ta APHLC asongja atum arjapdun thipji. Nangtum ning bi nangne. Ako phereri. Edet longri kechepajokji aphan ke epran tame chepiji nelitum ke. La-ansi matha lonang labangso. He aphan si eklem apot, he aphan si arjap vekpo. Ako neli ke pudaklo, hem ta neli pukang. Thi reng ita APHLC pensi neli thipo. Lahelo, itum keningje nangji abang ke. Neli hem ta lasonsi pukanglo. He aphan si keklem si keva. Non hala pini seme ketang hele amuing sese atum konatlo kat ke non te butha to. Ha? Konatlo kat ke ante? Ha? Hele otanpo, rat aphan therpo. Ihut isi son kalima kalang butha to. Ha? Konatlo kat ke ante lahai atum non. Seme dengset dengset. Ilitum aphan iduk nanghoi. Pilo hala pai aso pe itum aphan nangsap thor kedom nangsap thor nangsap thor doma ave butha to. Ha? Doma ave la. Te non konatlo kat ke ante lahai atum non. Ha? Ante non konatlo kat ke ante non itum akesung komatlo ante itum konatlo kat ke ante. Ha? Lasi lahai atum hai atum pangthek nangpo non ne. Kapangthek nangji ke itum non council election la non election ahut itum pangthek nangji. Lapen BJP National Political Party aphan ke rong ta nangpalulong nangne. Neli puji abang ke. Palulong nangne. Latum ke khei aphan kachojor atum. Longri kachojor atum. Lasi lahai atum aphan ke non rong nangpalulong nangne. Ipol itum aphan non anta itum longle apatta ave itum asi jo non. Dei, mo penang itum NC area pusi nangtum aphan nangpulo ke ante. Ha? Patta nangpine pusi mata ningje ke dei. Polang ja ningjelo jo. NC area jongsi jon patta nangpi te Tuliram Ronghang rubber abagan ikim. Surjya Rongphar alangli. Pilo rubber alangli hapre hapre. Keselam ke ante. Komatlo longle ke, konat longle lo ante lake. Komatlo patta kepi ke ante alangtum aphan. Labangso alangtum chini nangji, itum arju nangji non. Ha? Non Karbi Anglong alongle keduk atum abang ke pini yang de patta ave puji. Havar do-et ta nangtum ke longle patta avelang puji. Amena atum abang ke hapre hapre longle patta doji. Dei? Ha? Bihari, Marwari, Nepali atum pini patta do-et, Karbi atum pini anta patta ave, havar amen ave. Itum alo aron chepevar apotlo, Sixth Schedule ke-ot-e apotlo ke ante non ta. Ha? Itum asar bobomlo ke, itum aphan hako pen aram hok nangpi-etlo. Seta labangso aram hok non ada itum ke-implement thekthe. Kopi apotlo ke-implement thekthe. Kachinine apotlo. Kethek aphan itum pachari longle apotlo. Lasi non ilitum kachesong kepadu ke nanglitum asar nangkeja party jongsi nanglitum ta vote pipe pahai he pulo tangte non la-anso si itum aphan nangchenek kelang ho. Lake. La-anso si itum aphan nangchenek kelang itum aphan. Lasi nanglitum tame matha parsing noi. Lapen kevangji arni nangtum labangso kachesong along nangtum ta nangarjapdunnoi. Nelitum tame nanglitum kesung keboi along tame nangarjapdunji. Lapen sakori amen pen non nangtum aphan sakori nangpipo pusi pu. Non itum adung Bokajan along cement factory bitan bang ko-an a-Karbi si kelonglo puthot to. Ha? Bang ko-an a-Karbi si kelonglo dak ante. Itum along si nangbitanlo. Matha thai te to. Hala ke helo veng lam council along sakori bang ko-an si Karbi atum kelong. Non nangtum dak men dak rong throksi rong kebarat bang ko-an lo sakori long puthot to. Dak bang ko-an lo sakori do. Ha? Dak bang ko-an lo sakori do ke dak nangtum puthot to. Do-et ma dak lom ho. Te ave pulo tangte. Te hala sakori komatlo kelong ke ante. Keche aso. Dei. Sakori chohanglo pute tangka nanghangji. Longle apatta selamlo te tangka nanghangji. Hang mang he putha. Ai, lahenlo. Ta vote chojok kali ke lahenlo. Lasi neli kethan apadingdelo itum asar dolang. Nanglitum darjap thimnoi. Tangka lakh kep ajoine pen nangli longle chejor-i dei. Neli nangpukang lang atum ha. Komane hor ebong pen, hor ok pen nangkebai pen nangtum longle chejor-i. Labangso kachejor pulo tangte nangli su, nangli su aphan kachejor ateng lo. Longle le kachejor mo het pulo mati di. Mo nang nelitum labangso longle nangthijok pente neli phong song si neli osomar pado nangpo ma. Halaso alam nangtum ning chibi amu labang. Lasi kadokave choro si lam thengton koklo kado.